Республикӑри кашни районта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ музейсем пур. Вӗсен пӗлтерӗшӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Кунта хамӑр ентешсен пурнӑҫӗпе, вӗсен паттӑр ӗҫне пӗлме пулать. Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музейре районти паттӑрсемпе паллаштарчӗҫ. Паттӑрлӑхпа мухтав залне 1985-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ун чухне вӑл военкомат ҫуртӗнчи пысӑк мар пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Зал йӗркелес ӗҫе пурте хастар хутшӑннӑ. Экспонатсем пухассинче Леонид Павлов тавра пӗлӳҫӗн тӳпи пысӑк. Паян ку залпа Бичурин тата паянхи самана музее килекен куракансем те паллашма пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнисем ун чухне чылайӑшӗ пурӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси ҫумӗнче пулнӑ Пӗчӗк Салтаккасси ялӗнчи Виноградовпа тӗл пулни халӗ те куҫ умӗнчине, калать Леонид Павлович. Каласа пачӗ хӑйӗн ҫинчен, так ведь, мӗнле вӑл Мускава хӳтӗленӗ 1941 ҫулта, самый йывӑр вӑхӑтра, и темиҫе хут аманнӑ. Госпитальте пӗр уйӑх ытла тытнӑ и хӑй тӗллӗн врачсенчен хирургран ыйтнӑ. Мана вӑрҫӑна ярӑр. Ҫав вӑхӑтра как раз Сталинград патӗнче уже хаяр ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. Сывалса та ҫитмен Виноградова танкиста Сталинград патне яраҫҫӗ. Хаяр ҫапӑҫура паттӑр ентеш Т-34 танкпа нимӗҫсен «Тигрне» аркатать. Хӑй те йывӑр суранланать, виҫӗ уйӑх госпитальте сипленет. Сывалса тухсан киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӗҫленнӗ вӑрҫӑ Виноградов салтакшӑн. Куравра Яков Николаева халалланӑ стенд пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех ентеш тыткӑна лекет. Ҫапах та вӑл унтан тарса Польша ҫӗршывӗнче партизансен отрядне йӗркелет, унӑн командирӗ пулать. Нимӗҫсем ӑна «Чӑваш» хушма ятпа пӗлнӗ. 1966 ҫулта вилнӗ хыҫҫӑн ӑна Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. Тӑван тӑрӑхра вара Яков Николаев 20 ҫул ытла хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе шутласа пурӑннӑ. 1965 ҫулта Польша хаҫачӗсенче партизан чӑвашӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен калакан статьясем тӑтӑшах тухса тӑнӑ пулнӑ. Ҫак хыпарсем чӑваш ҫӗршывне те ҫитнӗ. Унӑн арӑмӗ Анастасия Константиновна ыйтнипе ҫамрӑк коммунист хаҫатри журналистсем партизан чӑвашӑн йӗрне шыраса тупнӑ. Польша журналисчӗсемпе пӗрле вӑл паттӑр совет салтакӗ пулнине ӗнентерекен сӑнӳкерчӗксем, ӗнентерекен хутсем, асаилӳсем ҫырса хӑварнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче 17 ача ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Унта оккупацие лекнӗ ачасене эвакуациленӗ. 1943 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Ленинград ункинчен хӑтарнӑ 400 ачана Чӑваш Ене илсе килнӗ. Вӗсенчен 120-шне Ишекри ача ҫуртне вырнаҫтарнӑ. Сӑнӳкерчӗксене тишкерсен кун пирки те пӗлме пулать. Вӑрҫӑ чарӑничченех ачасем Чӑвашра пурӑннӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗсем е тӑванӗсем чылайӑшне хӑйсен тӑван ҫӗрне илсе кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрисене илме никам та килмен. Вӗсен шутӗнче Иванов Анатолий Васильевич тата Сорокина Екатерина Ивановна. Анатолий Васильевича Фекла Ивановна Иванова Шупашкар районӗнчен усрава илнӗ. Анатолий Васильевич вӑрҫӑ хыҫҫӑн хӑйӗн ашшӗ-амӑшне шыранӑ, анчах та тупайман. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ, амӑшӗ Ленинградрах ҫӗре кӗнӗ. Куравра кашни экспонатра ҫынсен шӑпи, пурнӑҫӗ, чунӗ. Вӗсене асра тытни, сума суни кашни ҫыннӑн таса тивӗҫӗ. Республика ларӑмри Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев.